Assalamualaikum guys. Jangan lupa di subscribe, tekan tombol merahnya supaya kalian gak ketinggalan video terbaru Gala. Ikuti lagi wawancara Gala. Dan pinternya Gala, Gala menjawab semua pertanyaan Uti ya guys. Oh, mau kemana emang? Jadi masih nyambung ya guys. Biasanya kan kalau anak kecil, kalau ditanya ada yang gak nyambung ya guys. Foto sama Ida. Iya. Kemana? Tonton videonya sampai habis, karena videonya seru-seru banget. Galas kayak batuk. Iya. Sakit ya? Gala batuk ya guys. Sakit ya batuk ya? Gala sakit Itu minum. Kalau batuk dan itu Gala minum. tahu kalau Kalau batuk lapar itu langsung minum ya guys. Nih ada Ai isengin BK. Jahil Ai ya guys. Nih romantisnya Ai bawain barang-barang BK. Nih kelakuan anehnya Ai, belum. tapi BK suka ya guys. Kayak tadi, Beb. Nih guys, malam-malam naik shuttle Uti sama Toyik nonton ada di Transjakarta. Kira-kira Uti mau kemana ya guys? Tunggu video selanjutnya.